Donald Trump giyé dé háliya Iranor uore ammáttu ethék goríbou hoiyóre uggúa bodda fáisala goijjíl. Aziya fáisala íba kensel óigiyoi. Ar ek dhákottu Bormár mazé zekkán sekgáin asé, é sekgáin yíanor mazé zobordós hámela goijjé militeri hókumote. Aijja óilde 2 Me 2026, din óilde cónibar. Aziyar riport motafek yían zana zadde, e hóbor yían óilde ki Reuters-or torfóttu. Giyé dé háliya cúkkurbar din US-or Kongresor mazé bodda uggúa miting óiye. É miting íba goijjé dé kiyólla hoilé ekkán moksús loiyóre, Iran ar de US-or mazé zekkán ferecani asé, yíanoré solv goríbolla bóliyóre. É miting íbar mazé Donald Trump-e becbák priority dil dé ki Iranoré ammáttu ethék goríbolla bóliyóre. Tóile Donald Trump-or zekkán fáisala asé, yían kensel óigiyoi dé kiyólla hoilé, onorá hoói faro 1973-or mazé US-or mazé uggúa kanun banaiyé, zeén niki honókkán decór mazé ethék gorá foredde óile honóggúa presidente lagatar 8 din foijjónto gorí faribóu dé ethék, larái gorí faribóu dé 8 din. Yár hoór ammatta Kongres loi Republican Party ókkol asé, ítarar loiyóre mocuwara goríyoré zodi date barái faredde óile barái faribóu dé. Yár fore ar zodi hókumot íbaye saitó sailé yó dec yíanor uore ethék gorí nofaribóu. Yá yó Donald Trump-e giyé dé háliya miting íbar mazé ze súlar mazé laráir cómmondé hotá hoiyé, é súlar mazé Kongresor torfóttu hoitó saádde ki Irane taijó foijjónto negotiation goríbolla bóliyóre razi, étolla bóliyóre añára onoré ethék goríbolla bóliyóre permission di nofaríyum hoiyóre ethék goríbar ze uggúa mouka accíl íba kensel gorí félaiyé. Tói onoráre hoói fán 1973-or mazé ze uggúa kanun banaiyé, é kanun íba motafek foóila 8 din foijjónto larái gorí faribóu. Yár fore ammatta 30 din. Tói 30 dinor fore zodi Kongrese yían fáisala goré dé óile, larái ibá lamba sola foribóu éilla zodi hoódde óile, tóile óde lamba solibóu dé. Tóile 8 dinor bútore larái noóile bondó ówa foribóu, noóile ammatta cúru ówa foribóu. Yían, e hóbor yían óilde ki Mizzima TV-r torfóttu. Giyé dé háliya Bormár ze uggúa militeri hókumot asé, íbaye Bormár zekkán sekgáin asé, yíanor mazé zobordós uggúa ethék goijjé. Zekkán Káni hoiyóre thoón asé yíanor uore. Raitor 11ta 30 minitor mazé yá. Tói é ethék íbar mazé gór ókkol lussán óiye, zani lussán óiye dé úde ek zuráni goru sól. Tóile sekgáinor ze hodún pablik asé ítarar hotá motafek diyán faitar zete lagatar sair motta foijjónto aái aái fakkái fakkháiyóre bumbari goijjé. É bumbari íin nogoríbar age lótiyoré pablik ókkol neeli giyói gór felaiyóre. Pablike hoitó saádde ki bumbari nogoríbar age ekkán cóñço mikká drone aiyóre fakkái cúru dóijje. É sular mazé pablike buzí faijjé dé ki añárar zaga yíanor mazé hámaha militeri ethék goríbou. Étolla bóliyóre ze sular mazé drone aiyóre saár zagar hálot, é sular mazé pablik ókkol gór felaiyóre neeli giyói 8000 foijjónto pablik. Ítara ze sular mazé neeli giyói tói tarfor zobordós bumbari cúru goijjé. Zere háñtzon foijjónto maincé zan áraiyé. E ethék ibá hás torfe zekkán thoón asé yá, yíanor hokkán farar mazé goijjé dé. Zeén niki Mima, Tamecin, yár fore oinno oinno zaga ókkolor mazé strike goijjé dé yá, oinno oinno gañ ókkolor mazé. Tóile añára yíano dekídde Bormár mazé yó óde laráir hálot zobordós hótara óiye, zikká zai ikká larái. Bídiyo ibáre yó onorá kiyál goró. Arekkán riport asé dé Reuters-or torfóttu. Donald Trump-e hoitó saádde ki, zetodin foijjónto negotiation no US ar de Iranor mazé, etodin foijjónto blockage táibo Strait of Hormuz-or mazé. Tói Iranor uore zeggúa ethék goríbar accíl, íba yó kensel óigiyoi. Étolla bóliyóre block táibo. Cúkuriya, aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.